Naj posluša Štajerska. Kaj mi lahko poveš, kjer komad najraje poslušaš? Podavičja, wake me up. Radioactive, Imagine Dragons. Ja, Animals, Martin Garrix. Avicii, kjer pa Wake Me Up. Bruno Mars, I Was Your Man. Should've gave you all my hours when I had the chance. Moj najljubši komad, ne vem, od One Republic, Counting Stars. Miley Cyrus, ne? Miley Cyrus. I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. Avicii, Wake Me Up. Avicii, Wake Me Up. Vsi poslušajo največ novih hitov. Ritem mladosti. Radio